хамбы. Караван песен. «Дуун хамбы» гэһэн уянгата һайхан үдэшын ээлжээтэ дамжуулгадамнай мүнөөдэртөө Бүтидэй Дондог-Сэрэн хүгжэмтэ хамбышан боложо ерэбэ гээшэ. Буряадай гүрэнэй үндэһэтэнэй дуу хатарай «Байгал» театрай дуушан, Дотор Монголдо түрэһэн, Хитадай Хүлэнбүөр хотодо арадай урлалай һургуули вокал мэргэжэлээр 2002 ондо дүүргэһэн байна. 2011 ондо Буряад Уласай Соёлой яаманай хүндэтэ грамотада хүртэһэн. Энэл жэлдээ «Алтан лимбэ» арадай шангай ёһоор соёл ба урлагай хэмжээн соо «Жэлэй дуушан» гэжэ нэрлэгдэһэн байна гээшэ. Мүнөөдэртөө хадаа Дондог-Сэрэмнай энэ шэнэ дуунуудаа асарба гээшэ, шэнэ һониноо манда зугаалхань гээшэ. Сайн байна. Сайн байна. Зэ, энэ Сагаалхын мэндэ гэжэ тандаа хэлэнэбди, орожо ерэһэн хулгана жэлдэ олон һайхан тоглолтонуудые хэжэ, хүн зоноо баярлуулжа, үндэр тайзан дээрэ хүндэтэ айлшадаа угтажа, альга ташалганда хүртэн хүртэн ябаарайгты гэжэ тандаа хүсэнэбди. Тиигээд хадаа мүнөөдэртөө тамнай энэ шэнэ ямар дуунуудаа асаржа, ямар удхатай дуунуудые хэнтэй гаргаба гээшэбта, тэрээн тухайгаа зугаалан хэлыт даа. Мүнөөдэр энэ «Буряад аялга» гэжэ дуу бэлдээд ерээб. Юундэб гэхэдэ, энэ дуумнай шэнэ дуун болоно ха юм даа. Буряадай нэрэтэй шүлэгшэн, зохёолшо Дондогой Сэрэн-Дулмын үгэ дээрэ бэшэгдэһэн дуун. Энэ дууе хэн, үни бэшэһэн юм ааб даа. Тагта хүн зон дуулаагүй. Тиимэ болоходоо шэнэ дуун болоно ха юм. Тиигээд би баһа нэгэ шэнээр зохёожо, өөрынгөө болгожо, халта энэхэн дуун дээрэ баһа нэгэ маяг юухэеэ оруулжа гаргаха гэһэн һанаатайгаар яагаал би даа. Хүгжэм юухэеэ бэшэхэдээ, дундан дуулахадаа шаһан. Тиигээд энэ «Буряад аялга» гэжэ дуун хайшан гээд, яагаад иимэ нэрэтэй, гаршагтай болооб гээ һаа, энэ дуунай үгөөрынь абаад үзэхэдэ, түргэн горхоной хараяан гү гэнэ. Горхон хараядаг ха юм даа. Түүрэһэн талын сууряан гү. Эхын сэдьхэлэй захяа гү, эсэгын хатуу һургаал гү гээд. Энэмнай тэрэл бүхы үдэжэ үндыжэ байһан наһандаа, үзэжэ, ябажа, хаража байһан, амидаржа байһан оршон тойронтоймнай, ажабайдалтаймнай нягта холбоотой. Энэл һаа, энэ манай буряад шагнажа байһан, амидаржа байһан оршон тойромнай буряад гэһэн иимэ удхатай дуун болоно. Зэ, бүхы энэ оршон тойронхи байгаалимнай, хүн зоной досоодохи сэдьхэл бодолтойнь адли ха юм даа, тиимэ гү? Хүнэй наһан урасхал шэнги гэжэ хэлэнэ ха юм бибди. Тиихэдээ тамнай энэхэн дуун соо буряад аялга гэхэдээ, буряад зоной нэгэ һайхан зангынь, номгон зангыень харуулан табиха һанаатай байгаа гээшэ гүт гэжэ мүнөө энэ дуун соо шагнаад ойлгохобди, зэ гү? Зэ, шагная. Түргэн горхоной хараяан гү, түүрэһэн талын сууряан гү, эхын сэдьхэлэй захяа гү, эсэгын хатуу һургаал гү. Буряад дуунай маяг гү, мууляан байна зүрхыем. Бодиин булагай буряан гү, бугын Хүгшэд наһанай үреэлгүй, буряад дуунай маянгой уляан байна зүрхыем. Залуу хүнэй омоггүй залинта борооной дорьянгүй, хазар нагтын ханхинангүй халюун дайдын зэрэлгэнгүй, буряад дуунай маянгой булган талын аянгой, буряад дуунай маянгой булган талын аянгой, аянгой. «Буряад аялга» гэһэн бидэ шэнэ дууе мүнөөдэртөө Буряад ФМ-эй долгин дээрэ түрүүшынхиеэ шагнажа байһандаа баяртайбди. Бутидэй Дондог-Сэрэн энэ дууемнай мандаа ехэ гоёор зэдэлүүлэн дуулаба гээшэ. Одоошье энэ Буряад ороной баялигые, буряад аялгын һайханиие, энэ нэгэ уряал дуун шэнги энэ дуун зэдэлнэ гээшэл даа. Хүн бүхэнэй сэдьхэл нэгэ хүдэлгэнэ, тиимэ даа, буряадууд гээшэмнай иимэ шанга зон гээшэбди даа гэжэ. Мүнөөнэй сагта энэ буряад монголшууд хадаа энэ иимэ элдэб янзын тэрэ үбшэн юумэ, коронавирус гэнэбди һаа, тэрээнһээ болигдонгүйгөөр саашаа урагшатайгаар ябая гэжэ иимэ дуу шагнахадаа ехэ баяртай байнабди. Тиимэл даа, хүгжэмынь зохёоһон хүн баһал энэ үгэдэнь баһал тааруулжа, гоёхоноор хүгжэмынь зохёогоо ха юм даа. Музыкыень. Тиимэ. Ошорма Баяртуева зохёоһон байна хүгжэмыень. За, бидэ хуу бэшэжэ, хуу тэмдэглэжэ, энэ дууетнай хододоо зэдэлүүлэн табиха гээшэбди даа. За, тиигээд, Дондог-Сэрэн, таамнай хэлээд үгыт даа. Энэ Улаан-Үдэ хотодо таамнай ерэжэ, ямар һургаал абахаяа ерээбта, таамнай юундэ һураабта эндэ ерээд, ямарнууд энэ элдэб янзын тэмсээнүүдтэ ороһон байнабта, хэды наһатайдаа наашаа ерэһэн байнабта, тэрээн тухайгаа мүнөө һанан дурдан зугаалхадатнай болохо. 2007 ондо ерээ һэм би Улаан-Үдэдэ. Мүн лэ балай эндэ хүдэлхэб гэжэ һанажа ерээгүйбди. Тиимэ бодолтойшье байгаагүйл би даа. Тиигээд эндэ хаана би аяарта эндэ Үбэр Монголдо, Хитад гүрэндэ түрөө, тиигээд эндэ ерээд, но, тиимэрхүү юм балай мэдэдэггүй байгааб. Тиигээд хүнэй хуби табилан гэжэ юм байгаа юм гү даа, тиигээд эгэшэтэй айлшалангаа 7 ондо ерээд лэ, тиигээд лэ. Өөрөө баһа анханай дуулаха дуратай. Тиигээд тэндээ дуулдаг байгаа. Тиигээд тэндээ дуулдаг байгааб, хүдэлжэ байгааб, тиигээд һургуулияа дүүргээд лэ, дуунайнгаа һургуули дүүргээд, тэндээ хүдэлжэ байтараа, тиигээд наашаа айлшалжал ерээд лэ, мүнөө хүрэтэр иигээд лэ. Театр Байкалта яагааб, орооб. Хайшан гээд ороһоноо һанана? Тии, Һанаа юм аабза даа. Шалгалта юумэ тушаагаа юм гү, юу хээ юм гү? Үгы. Миин лэ ерээд лэ ороод. Но, намайе мэдэдэг байгаа тии. Иимэ дуушан. Тэрэнһээ түрүүн «Алтаргана» гэжэ наадан болодог гээшэ даа бүхы буряадай. Тэрэ конкурсдо 2002 ондо залууханшье байгаа юм, хүүхэн аабза даа, баахан байг даа. Тиигээд тэрэ конкурсдо ороод, нэгэ хүнтэй танилсаһанаа һанадаг лэ би даа. Тиигээд 2002 ондо ороһон байна, тиимэ гү? 2004 ондо, 2004 ондо тоже юундэ, Монголдо болоһон, Дорнод аймагта, Чойбалсанда болоһон «Алтарганада» баһа ошожо хабаадааһан би, оролсооһон би. Тэрэнһээ газаа тээ Үбэр Монголой дуу бүжэг «Зүсхын хүреэлэн» гэжэ байгаа. Тэндэ хүдэлжэ байхадаа баһа уртын дуунай талаар конкурс юумэндэ орожо, профессионал дуушадай юундэ баһа, мэргэжэлэй дуушадай юундэ оролсожо, баһа һууринуушые абажа байһан би олон удаа. Тиигээд харгытнай яһала утахан байгаа. Олон дабаануудые дабажа, дээдын элдэб янзын һууринуудые, ну, хүндэтэй һууринуудые ходо эзэлһэн байнат, тиимэ гү? Хоёрдохи, гурбадахи һууринуудые эзэлһэн байнат. Тиигээд лэ хүн зоной анхаралда бэеэ татаад лэ, альга ташалганда тушаан болоод лэ, энэ манай Байгал театрай дуушан болоһоноо хэлэбэ гээшэт. Зай, тиигээд мүнөө хадаа нэгэ һайхан зугаа шагнахамнай. Энэ танай энэ наһанайтнай зам болоно ха юм даа, тиимэ, арадай дуунуудые дуулаха. Тиигээд энэ «Замай дуун» гэжэ энэ ямар дуун гээшэб? «Замай дуун» гээшэ яаха, энэ би анха түрүүн дуулахадаа, энэ Ярууна нютагтай бурдрамай актёр хэн, Дамба-Дугар Бочиктоев үнинийхэдэ дуулаһан юм энэ дуугые. Юун гээд энэ дуунда ехэ һонирхолтой, дуратай болообши гэхэдэ, тиигээд Дамба-Дугар ахамнай баһа нэгэ дуугые баһа өөрынхеэрээ дуулдаг юм даа, дуушан хүн. Өөрын онсо оруулна, ха? Тиигээд нэгэл удаа би шагнааб дуулахыень. Тиигээд прямо вообще зосоомни орой, яашаа гоё дуун гээшэб даа гэжэ һанаа һэм би. Тиигээд лэ һураад дуулаа. Тиигээд һүүлдэнь ошожо һураа һэм би өөрһөө. Дуулаад, үшөө плюсовка, запись юумэ хээд, дуугаа бэшэшоод, ошоод һураад шагнуулаад хэлээ һэм би. Шагнаа һэн гү даа, шагнааб, шагнааб, гоёор дуулааш. Юун тухай дуун бэ гэжэ хэлээ һэн. Һураа һэм би. Юун тухай дуун бэ гэхэдэмни, хэлэхэдээ: «Өө, энэш одоо үнинэй дуун байха ёһотой», — гэжэ хэлээ. Урдань энэ манай энэ монгол туургата арад зон урагшаа хойшоо одоо хонинойнгоо нооһон юм гү, арһа, шэрэ, иимэ юумэнүүдые абаад, урда газар ошожо, тэрэнээ наймаалдаг, а? Тэрээндэ хамбышан, жиншэн гэжэ байгаа юм. Жиндэ ябадаг байгаа. Хүн зон тэмээгээр, тэмээн тэргэтэй. Иигээд тэмээндэ, үгы һаа, тэмээндэ, тэмээнэйнгээ хоёр бүхэ дээрэнь иигээд тэнгэнээд, ашаа юумэ яагаад. Тэрэнээ абаашаад, худалдаад, орондонь талха таряа, будаа сай гэһэн шэнжэ юумэнүүдые һолижо, сахар, шабага даа. Дабһа юумэеэшье. Эндэ дабһа юумэеэшье һансардаг. Иимэ байхада дуулагдадаг дуун байһан гэнэ. Энэмнай тиихэдэ тон үнинэй дуун болохо ёһотой гэжэ һананаб. Тиигээд хоюулаа хөөрэлдөөд, но одоол гоё дуу олжо абаа һэм би гэжэ һанадагби. Зэ, таамнай тии одоошье мүнөөдэртөө хүгжэмтэ хамбышан, караванщик песен боложо ерэһэн хойноо, энэ «Замай дуун» гэһэн дууетнай шагнаябди. талын һайхан даа, ородо һураһан морин юм ээ. Аба эжынгээ буянгаар эдэр ябаа бэе юм ээ. Энхэ талын эльгэн даа, эмниг һураһан морин юм ээ. Эжы абын буянгаар энэл ябаа бэе юм ээ. Намжаа талын һайхан даа, номгон һураһан морин юм ээ. Нютаг оронойнгоо үргэмжээр нангин ябаа бэе юм ээ. Эдэр ябаа бэе юм ээ. Одоошье «Зүрхэ сэдьхэл» хүдэлгэмэ. Энэ «Замай дуун» гэһэн уряанда энэ манай буряад нүүдэлшэдэй байдал харуулһан зугаа бидэ мүнөө шагнабабди. Тиигээд хадаа таамнай юундэ энэ арадай дуунуудта дуратай болообта? Бүри бага наһанһаа хойшо дуулдаг байгаа гүт? Тиимэ. Бага наһанһаа, бааханһаа эхилээд лэ арадай дуу дуулдаг байһан би. Үдэһэн, торниһон газарни, оршон тойромни тэрээнэй нүлөөгөөр болоно гэжэ хэлэхэ юм гү даа. А тии эжы абатнай дуулдаг байгаа гү, али үшөө хэнэйбта һажаажа дуулдаг байгаабта? Үгы, манай тэндэ тии хаяа түрүү минии аха дүүнүүд лэ хуу дуулха л даа. Булта дуушан. Аха, бултадаа дуушан. Тиигээд тиимэ гэртэ түрэһэн хадаа, үндыһэн хадаа, тиигээд хайшан гэхэбиб даа, тиигээд бүхы шагнажа байһан юумэн тэрэ болоно. Тиигээд, ну, залуу хадаа нэгэ эстрадын дуунуудые дуулаха тиимэ нэгэ һанал бодол түрэдэг байгаа гү? Тэрэ ехэ юм ааб даа, тии. Үзэлээ ехээр һанадаг һэм би. Һургуулида ороходоо, тиигээд багша арадайл дуу заажа эхилээ һэн. Тиихэдэнь юун, энэ минии мэдэжэ байһан дуу заагаа гээшэ даа гээд. Би тэрэ ондоо зохёолой, авторска дуун, зохёолой дуун гэнэбди. Тиимэрхүү более эстрадын, одоо маягай тиимэрхүү дуугаа баһа һураха һанаатай. Тиигээд байдаг юм би. Тиигээд мүн мэдэе, гэнтэ мэдэхэдэл өөрөө тэрэ бодолниш яагаа даа. Арадайл дуу, тэрэ сэдьхэлни юм байна ха юм, зосоомни, тэрэ сэдьхэл соомни шэнгэһэн дуунуудай аянга. Тэрээндэл татагдаа байха ёһотой. Арадай дуунуудаа танай дуулажа эхилхэдэтнай, хүн зондо һайшаагдахадань баһа, тэрэтнай баһа нэгэ урмашуулна ха юм даа, үхибүүн хүниие, тиимэ? Тиимэ. Үхибүүншье баярлана ха юм, аха, зэ, саашаа, саашаа, саашаа юм болохо гээшэб гээд лэ. Тиимэл даа, мүнөө хараад байхадал бүхы зон лэ хуу мүнөөнэй бүхы юумэн лэ иигээд лэ хуу шэнэ боложол байна лэ даа. Хуушанай энэ һайхан арадай дуумнай, тэрээн соомнай ямар гоё удхатай дуунууд байна гээшэб, аха. Энэ һайхан соёл, культурые, ну, үргэжэ ябаха. Одоол нангин, одоол ухаангүй гол үүргэ минии мүр дээрэ гэжэ һанадаг би. Баһа өөрөө баһа нэгэ хэды баһа дуу мэдэхэ, арадай дуу мэдэхэ хадаа, шадаха хадаа гэжэ һанадаг би. Энээниие саашань үшөө гоёор хүндэ уламжалха, зааха, һургаха гэжэ. Тэрэ анханайнь аялгань иимэ байгаа гэжэ хаанаһаа мэдэн абана гээшэбта? Энэ жэшээниинь хэлэхэдэ, энэ наһатай зонһоо яанаха юм бибди даа. Һурана даа. Һуранабди. Ну, би иигээд нютагаа ошоходоо, би тэндэ постоянно ходо энэ наһатай зонуудтай иигээд уулзаад, хөөрэлдөөд, тэрэ хүнэй энэ дуунай дэбтэр соо үлөөгүй, сборник соо ороогүй тиимэрхүү дуунуудые үшөөл яажа абахын түлөө шармайжа ябадаг. Тиимэ нютагай зон бии. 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 Үсөө. Гэхэдэ, үсөөншье һаа бии. Отоо уулзажа байха хэрэгтэй. Тэ байдаг гээд лэ. Тиимэ болоходоо тэрэ аянганиинь байна ха юм ба. Тэдэ зонһоо һуража абанабди. Үгы һаа, үгышье хадаа, одоо 50, 60 оной гэһэн шэнги тэрэ үедэ дуулажа байһан хүгшэдэй запись байна ха юм даа, тиигээд мүнөөшье. Тэрээниие шагнаад, иигээд һуранабди, һуранаб. За, тиигээд энэ Эрхүү буряадай дуунуудта дуратай? Дуратай. Юундэб гэхэдэ, энэ Эрхүү буряадууд хайшан гээд юу, тэрэ мелизм юу ха юм, манай восточный хори буряадуудһаа ондоо, ондоо ха юм ба. Тэрэ одоол хоолойн тэрэ зосоохи аппарат гэжэ хэлэхэ болоо һаа даа, тэрэ хоолой соохи тэрэ ямар юумэниинь хайшан гээд хүдэлнэ, ха? Тэрээгээр нугалбари, аялганиинь тад ондоо даа. Тад ондоо. Тиихэдэ өөрөө дууладагшье би. На, Эрхүү буряадай дуунуудые дуулааб, нилээн хэдыгээ дуулааб, западна буряадууд. Иимэрхүү дуунуудые. Тиигээд особенно энэ Мироновай, Миронов хэн, Василий Михайлович. Василий Михайловичийн дуугай һонин байдаг. Хайшан гээд нэгэ тэрэ нугалбариниинь. Бэетэйнь уулзажа байжа дууладаг гүт? Уулзаа һэм би. Үнгэрөөшэ намар 11 һарада Ород район соо уулзаад. Тиигээд би иижэ дуулнаб гэхэдэм, так-то ничего гэһэн. Энэ манай Буряад ФМ радиогой энэмнай ехэ эгээл бэрхэ айлшан болодог. 83, 84 наһан дээрээ ябажа байна һаа, тиибэшье яһала хүл хүнгэн, хоолойнь хурса. Тиимэ. Тиигээд лэ энэ мүнөөдэртөө одоошье Худайн голой энэ эхирэд булагадай Василий Михайловичаймнай түрэһэн тоонто нютагайнь үдэр боложо байна. Энэмнай радиогоо шагнаад лэ байдаг. Ото шагнадаг. Тиигээд лэ энэ мүнөө дууень шагнаябди. Ямар дууень асараад байнабта даа? Түрэһэн нютаг. Зэ, шагнаябди. Байһан модон Барасамнай дуу, байтагай бура дайдамнай дуу. Шонын дабихай шулуута байтагайб, шубуунай дабихай модотоошье хагалиб. Байтаг үндэр хадамнайда байтаһаар тайдаг үһэлмнай дуу. Баяндай хэридэ хоёрнай дуу, баран бидэнэй тоонто гээшэ. Баругашаа нюратай хадамнай дуу, байтаг гэжэ нэрэтэймнай дуу. Байтагаа доруур һуугаашань, хадалайн долооной ашанадалай дуу. Худалдаа үгыгөөр эдюлэхэл дуу, хуудаһан гуһалай яарахал дуу. Худалаа үгыгөөр зугаалахал дуу, хуудаһан гуһалай ашанадалай дуу. Суухар мориной һомоной бэдэл дуу, суута байтагай ашалиб дуу. Дуун хамбы. Караван песен. Хүгжэмтэ хамбышан мүнөөдэртөө маанадта ерээд байна гээшэ, Дондогой, Бутидэй Дондогсэрэн, нүгөө тээшэнь хэлэжэ байнам. Зэ, тиигээд хадаа мүнөө бидэ энэ Эрхүү буряадай үдэртэ танаа хүндэлжэ, танай шэнэ дуунуудтайтнай танилсажа, зугаалжа байхадаа, энэ хабарай үе сагай, сагта бүхы юумэнэй һалбаржа байхада, энэ Сагаалхын һайндэрнүүдэй боложо байхада, тамнай хадаа хаанашье сагаалжа, ногоолжо ерээбта, түрэл һайхан нютагтаа ошоо гүт, али эндэ байгаа гүт, тиигээд өөрынгөө энэ гэр бүлэ тухайгаа манда хэлээд үгыт даа. Инаг дуранайтнай, танай хани нүхэр хэн гэжэ нэрэтэй гээшэб? Ямар айл нютагай басаган гээшэб? Юун, Сагаалган гэжэ хэлэхэдэ, мүнөө Сагаалганда эндээ байгааб. Эндээ тиигээд Москва ошохо юм бибди даа. Театр Байканда. Кремль соо. Юу, концертээр. Кремль тэндэ ошожо бүхы Бурятияа түлөөлөөд, олон, олон зон, олон коллектив ошоод ерээбди сугтаа. Ошоод нэгэ буряадай нэгэ һайн үдэр гэжэ, буряадай Сагаалганай талаар. 25, 26 хоёр үдэртэ Кремлиин ехэ тайзан дээрэ буряадайнгаа соёл заншал, ёһо заншал, Сагаалган тухайгаа харуулжа ербэлди даа, тии. Тэрэ харагшадай дунда миин лэ ондоо, юрын энэ ород зон байгаа гү, али ганса энэ манай, ну, буряадууд байгаа гү, ну, тэрэ Тува, энэ тэрэ гэнэбди, аха? Энэ миин лэ ородууд байгаа гү, москвичууд? Тии, харахадал баһал ородууд, ород харагшад олон лэ байгаал даа. Ганса буряад бэшэ, аха. Тэрэмнай олохон, аяар 6000 хүнэй һуудалтай, местотэй юун ха юм даа. Ордон болоно ха юм даа. Тэрээн соо тиигээд хальмагууд байгаа олоноор. И ещё туванууд. За, тиигээд лэ буряадууд байгаа юм ааб даа. Тиигээд ородууд. Тиихэдэл дүү хоёр үдэр дүүрэн зон байгаал даа. Дүүрэн зон лэ. 11 000 хэды хүн хараа гэжэ байжа юм даа, бай. Тиимэ, аха. Интернет сүлжээнээр. Тиигээд үзэлэхээр һонирхоо. Баһа манай эндэшэ юу, тэрэ тоглолто соомнай, концерт соомнай Тувагай баһа зонууд. Ещё олон лэ зон ороол даа. Одоол эндэһээн тэндэһээн иигээд хагшаад гэжэ хэлэхэ юм гү, түүгээд. Но гоёл концерт хээл даа, тии. Иимэ. Сагаалганай баярай һайниие тамнай Москвагай үндэр тайзан дээрэ харуулжа ерэбэ гээшэт. За, тиигээд гэр бүлэ тухайгаа зугаалагты. Сагаалганай үдэртэ эгээл танай дуратай эдеэн ямар байнаб? Өөрөө юу бэлдэжэ аргатайбта? Сагаалхада, тиигээд хамагай түрүүндэл Сагаалган болоходо юун юм ааб даа. Бууза. А тэндээ нютагтаа байхадаа эжытнай буузаяа хэдэг байгаа, үшөө ямар эдеэнүүдые хэдэг байгааб, тиихэдэ Сагаалхадатнай? Танай багада юугээ һананабта? Минии багада, бага байхада, ну, олон лэ юм бэлдэдэг һэн лэ даа. Тиихэдэ 80-аад, 90-ээд онуудта бууза хэдэг байгаа гү? Хээб даа, тии, бууза банша гэжэ гээшэ. Ну, банша, банша. Банша. Хэдэг байгаа. Али бүхэлеэр мяха эдидэг байгаа гү? Үгы, бүхэлеэр мяха бэлдэхэ. Бүхэлеэр мяхатнай шанаа юм ааб даа. Юм лэ даа. Буузаа бэлдэхэ, тии. Баншаа бэлдэхэ. Тиигээд битүүнэй түрүү үдэр юугээ, хонин эдеэшэтэй, хонингоо тэрэ ууса юумэн, шагай, үбсүү юухэн, элдэбын шагай тахарчи гэжэ юм байдаг ааб даа, тэрэ бурханда табидаг. Тиимэрхүү юумэнүүдээ, бүүһэг гэжэ, аха, бүүһэг. Тиимэ юумэн шанаад бурхандаа табидаг иимэ ёһотой байгаа. За, тиигээд гоё үрмэн гэжэ шанадаг һэн. Тэрэмнай моёотой. Бэшэ, хүшөөһэн үрмэн бэшэ. Хүшөөһэн үрмэн байха. Аха. А үрмэн гээшэтнай? Үрмэн гээшэ моёотойгоор тиигээд тэрэ элдэбын зосоон үзэм, сахар, шара тоһон соо худхаад. Бүри шара тоһон соо. Тии, сагаан тоһо хайлуулха. Тиихэдэтнай шара тоһон болоо ааб даа, тии. Тиигээд шара тоһон соо, сагаан тоһон соо гоё гээд хайлуулаад, талха хамараад, хайшан гээд хэдэг ааб даа, нэгэ тиигээд үзэлөө гоё эдеэн болодог даа тэрэмнай. Зосоон шабга хэхэ, үзэм хэхэ, мойһо хэхэ, мойһомнай тэрэ хуу юугээр татаһан, нюдэһэн, бисалһан мойһон. Олигой, олигой амтатай эдеэн болодог һэн. Тэрэ гансал Сагаалгандал эдижэ, эдидэг һэн лэ даа, тэрэ тиимэрхүү хоол. Эдеэ. Би эндэ тиижэ һуранаб гэхэдэ, энэ Эрхүү буряадууднай тэрэ үе сагта энэ Сагаалганай һайндэр гэжэ мэдэдэггүй байгаа ха юм бэшэ. Ну, мэдэдэггүй байгаа. Олониинь эндэ ерээд зугаалдаг лэ даа, ха, Улаан-Үдэдэ ерээд, тэрэ нэгэ Зэдын хүбүүнтэй общежитие соо һуухадаа, энэ Сагаалгамнай гэхэдэ, энэ юун гээшэб гэжэ һурадаг байгааб. Тиижэ мүнөө энэ 90-ээд онуудта, 2000-аад онуудта, тиимэ гү даа. Манай нютагта, энэ Кабанскын аймагта, тиимэ, 91 ондо түрүүшынхиеэ тэрэ Сагаалганай үдэртэ тэрэ бууза шанаһанаа би һананам, тэрэ колхоз тиихэдэ шанаа һэн. Гэртээ бууза юумэ шанажа, тэрэ банша гэжэ байжа, тиимэ эдеэнүүдые хэдэггүй байгаабди. Одоо бүхэлеэр мяхаяа шанаад лэ, манай хүгшэн эжы юумэд юун байха юм бэ? Арсаа уугаад лэ. Арсаяа ууха, загуугаа эдеэд лэ, загаасаа эдеэд лэ. Тиимэ эдеэн. Тиихэдээ тамнай үнинэй энэ өөрынгөө энэ сагаан эдеэ, буряад эдеэ баридаг байһанаа хэлэхэдэтнай һонин байна гээшэл даа. Зэ, тиигээд мүнөө хадаа энэ «Хуһан» гэһэн дууе таамнай асарһан байнат, хүгжэмынь Владлен Тантаевай болоно, үгэнь Чингис Гуруевай. Тиигээд энэ дууе юундэ шэлэн абаабта? Хабар болоходонь тиигээд лэ бүхы зон, бүхы зон бэшэ, хүн амитан малтаяа юутэеэ, бүхы юумэн дэлхэй, энэ дэлхэймнай шэнэ амин орожо, саһан хайлажа даа, шэнэ ногоон ургажа, шэнэ амин ургажа, түл малшаһаа шэнээр, түл малаа тодожо, иимэ шэнэ амин бии болоно ха юм даа. Тэрээн тухай, тэрээнэй удхада тааруулаад, энэ дуу шэлээб. Зэ, «Хуһан» гэһэн дуу мүнөө зэдэлхэ. «Хуһан» гэһэн дууе бидэ шагнаба гээшэбди. Мүнөө хадаа маанадта Бутидэй Дондог-Сэрэн энэ дууе дуулажа үгэбэ. Тиигээд бидэ хадаа энэ дэлхэй дээрэ эжы абынгаа буянгаар алхажа, амидаржа ябана ха юмбди даа, тиимэ. Тамнай хадаа баһа эжы абатай, эжы абадаа хэды үри үхибүүд байнабта, тэрээн тухайгаа зугаалаад үгыт даа. Тиимэл даа, энэ «Дээдын буян» гэжэ энэ дуун баһал нёдондо бэшэһэн, баһал шэнэшэг дуун. Шэнэ дуун гэжэ хэлэхэдэ болохо. Юундэб гэжэ энэ дуу «Дээдын буян» гэжэ гаршагтайгаар бэшээһэмши гэхэдэ, энэ дуунай үгыень би өөрөө бэшээб. Хүгжэмынь хэн тааруулһан байнаб? Хүгжэмыень манай Үбэр Монголой нэрэтэй хүгжэмэй зохёолшо, алдарта хүгжэмэй зохёолшо Сайнсогто багша. Сайнсогто багша минии баһа багша байһан юм. Тэрэ музыкальна юун дээрэ. Иигээд энэмнай дээдын буян. Бидэл эхэ эсэгынгээ буянгаар ябана ха юм бибди даа. Дуунай үгөөрынь шаа абажа хэлэхэ болоо һаа, үндэр тэнгэридэ ялалзана ха юм даа ододууд. Үндэр тэнгэридэ ялалзаа огторгойн олон мүшэдүүд юм гү. Үниин жаргалтай ябахамнай эсэгын буянай. Тиигээд эжынтнай буян баһа болоно. Баһа эсэгын буян, эхын буян гээд, дээдын буян, бурхан заяанай гэжэ энэ дүрбэн юугээр, гол удхаар иигээд бэшээһэн би. Мандаа баһал би олон үнэр, үнэр гэжэ хэлэхэдэ болохо, ха? Үнэр гэр бүлэдэ үдэжэ үндыһэн би. Тиимэ болоходоо аха дүүнүүд олонбди. Тиигээд бүхыл олон аха дүүтэй байхада гоё гүб даа, тии. Эндэ бүхы баһал өөһэдынгөө, но, энэ дэлхэй дээрэ түрэжэ ерээд, амидаржа ябахада, олон аха дүүнүүд нюураа харалсажа, тиигээд бэе бэеэ үзэжэ, дэмжэжэ, туһалалсажа ябахадал гоёл гэжэ һанадаг лэ би даа. Тии, эжы аба хоёртнай үшөө танай хажууда ябахада, дэмжэжэ, мүнөө баярлажа байха байгаа. Үшөө гоё ехэ буян байха юм, байгаа юм ааб даа, тии. Тиимэл даа. Бурхантай, юугээр, бурханай табилгаар ябаха юм даа, тиимэ. Тиигээд дээдэһээ танаа хаража иижэ баярлажа, танай энэ дуунуудтнай баһа өөрынгөө баһа юумэ үгэһэн байна ха юм даа. Миин лэ хүн бүтээд тодороод лэ иимэ дуушан болоо бэшэ ха юм даа, тиимэ. Хүнэй эхэ эсэгын байгаа юм ааб даа, ген гэебди, ген гэнэбди, тиимэ гү даа? Тэрэ ген байхагүй яахан даа, тии. Тиимэ. Дээдын лэ буян, эхэ эсэгын буян, тии. Зэ, мүнөө хадаа бидэ «Дээдын буян» гэһэн энэ шэнэ дуун гэебди лэ даа, баһа шагная. Үндэр тэнгэридэ ялалзаа огторгойн олон мүшэдүүд юм гү. Үниин жаргалтай ябахамнай эсэгын буянай хүсэн юм гү. Эсэгын буянай хүсэн юм гү. Гуняартан манаран харагданхай, уула уһанай бараа юм гү. Угайнгаа табилангаар жаргахамнай эжын буянай хүсэн юм гү. Эжын буянай хүсэһэн юм гү? Данша хододоо һанагдан хээ, дүтын дотно нүхэдүүд юм гү? Дүйтэй дүртэйгээр ябахамнай, дээдын буянай хүсэһэн юм гү? Дээдын буянай хүсэһэн юм гү? Буян дэлгэйн талмай рахаган, буурал дээдын зэрэлгээн юм гү? Болгоходоо тэнсүүлэгшэ ябахамнай, бурхан заяанай хүсэһэн юм гү? Бурхан заяанай хүсэһэн юм гү? Дээдын буянай хүсэһэн юм гү? Бурхан заяанай хүсэһэн юм гү? «Дээдын буян» гэһэн дууе Бутидэй Дондок-Сэрэн дуулаба. Үгэнь таамнай өөрөө зохёоһон байнат, хүгжэмынь Саян Согто багша бэшээ гэжэ ойлгобобди, тиимэ? Саян Согто. За, тиигээд хадаа таамнай бага наһанһаа хойшо тиигээд мориндо һуужа, морёор лэ энэ энхэ һайхан талаараа гүйлгэһэн байнат. Хэдытэйдээ мориндо һууһанаа һананабта? Одоол хүлдөө ороод лэ, хүлдөө ороод лэ гэжэ хэлэхэдэ ондоо болохогүйл байха лэ даа. Баһа тон жаахандаа лэ, дүрбэтэй байгаад лэ морёо уһалаад лэ яадаг һэм би. Мориндоо шэрэгүүлдэжэ байжа, моринһоо унажа байжал морёо уһалжа ябадаг һэн лэ даа, тии. Морил мордоходо гоё шэнги. Минии дуулаһан дуунуудай соо олонхинь морин тухай дуун байха. И нютаг. Тиихэдэ ещё энэ буряадайнгаа тэрэ халта соёл, заншал тухай тэрэ тиимэрхүү удхатай дуунууд гол һууриень эзэлдэг, ехэнхинь эзэлдэг гэжэ һанадаг би. Тиигээд энэхэн «Адуушан» гэһэн дуу таамнай баһа шэлээд абаад байна гээшэт. Тиихэдээ энэ бага наһандаа морёор ябаһанаа һанажа яана гүт, али мүнөө сагта ошоод морин дээрэ һуугаад гүйлгэхээр гүт? Но, гүйлгэхэ хамаагүй, нэгэл адли. Да. Али хурдан машина, унаа машина унаад гүйлгэхэдэ гоё гү? Но, үгы даа, хаяа нэгэ, тиигээд мүнөөдэнь хуу машина болошоо гээшэ даа, тии. Тархиш, но, тиижэ морин дээрэ мордоод лэ гүйлгэжэ байдаг һаа. Тэрэ гоё тала дээрэ дуугаа татаад лэ, дуугаа дуулаад лэ гүйлгэжэ байдаг һаа, гоё шэнги һанагдадаг. А танай нютагта энэ мориднай хуу иигээд гүйлгэхээр хуу һургаалтай морид байна? Хуу һургагдаһан, тии, Юундэб гэхэдэ, манай хаяа тэрэ Баир Уладаев гэдэг һаа, тэрэ кинорежиссёр хүбүүн хэлэнэ һэмнай, тиигээд кино буулгахадаа, Эрхүү можоор тэрэ хана, но, ябанал даа, элдэб Баяндайн аймагааршье ябаа, Ойхон, Ольчиргооршье ябана, тэрэ кино буулгажа, Нүхэдэйшье аймагта. Тиигээд иимэ унааша мори олдоногүй гэжэ. Моридые хүнүүд хуу миин лэ юундэ, худалдаа наймаанда мяха болгохын түлөө хорино гэжэ. Тэрэнь харамтай байна бшуу даа. Наха. Зэ. Тиимэ байна. Зэ, мүнөө хадаа «Адуушан» гэһэн дууе үшөө шагнаябди. Үрихэн хабарай салхи сэдьхэлые һэргээнэ. Ургашан залууе зосоонь алгархай. Дуун хамбы. Караван песен. Манай хүгжэмтэ хамбышан Бутидэй Дондог-Сэрэн өөрын һайхан зугаануудаа дэлгэжэ, манатаа табижа байна гээшэ. Тиигээд хадаа мүнөө энэ «Гангарна» гэнэбди, ха? Зүб хэлэнэб би? Ямар энэ удхатай дуун гээшэб, ямар үгэ гээшэб «Гангарна» гээшэтнай? «Гангарна» гээшэ, энэ ямар удхатай бэ гэхэдэ, энэ монголой буряадууд гангарна гэжэ хэлэдэг юм байна. Гангарна гэхэмнай юун гэһэн удхатай бэ гэхэдэ. Юун гангарна гээшэб? Аха, ганган. Үсэлэй гангарна. Энэ һайхан би тала дээрэ түрэһэн би даа. Энэ һайхан нютагтайб. Би энээгээрээ омогшоноб, омогорхоноб, баяснаб гэһэн удхатай. Энээгээрээ би ходо өөрынгөө омогшол болгожо, зүрхэнэйнгөө зосооһоо гаргажа, зүрхэнэймни энэ һайхан тала нютагаймнай бүхы байгаали, оршон ахуй, ажамидарал. Энээгээрээ ёһо заншал, хүсэ дорбиороо, арад зоноороо омогшоноб, омогорхоноб гэһэн удхатай. Гангарна. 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 гэһэн удхатай болоно даа, тиимэ гү? Гангарна гэжэ. Гангарна. Зай. Тиигээд хадаа мүнөөдэрэймнай энэ хүгжэмтэ хамбышамнай иимэ һайхан дуунуудаа асараад байхадаа, тамнай мүнөөдэр дуун хамбы боложо ерэхэдээ, энэ манай радио шагнажа байһан мүнөө үеын залуушуулда гээбди даа, хэн бэ даа, энэ дуунай харгыда орохоёо байһан үхибүүдшье байжа болохо шагнажа, тиимэ гү? Бүхы энэ мартын 8-най улас хоорондын һайндэр мүнөө һая үнгэрбэ гээшэ, тиигээд лэ һайн һайхан нэгэ мэндын зугаа, амаршалга хэлэхэдэтнай болохо. За, хүндэтэ шагнагшад, радио шагнагшад, та бүхэндэ шагнажа байһан мүнөө һая үнгэрһэн 3 һарын 8-най бүхы дэлхэйн улас хоорондын эмэгтэйшүүдэй баярай үдэрөөр та бүгэдэниие бултаниитнай амаршалжа байнаб. Тиигээд саашадаа, саашань хэлэхэ болоо һаа, байһан байһан газартаа ажамидаржа байһан гэр бүлэдэтнай, нютаг бүхэнэй таанадуудта һайн һайханиие хүсэжэ байнаб. Зай, һайн даа, танда бидэ баһа үнэн зүрхэнһөө һайниие хүсөөд лэ, энэ дэлхэйн мэдээжэ дуушан боложо, арадай дуушан гэһэн ехэ нэрэ зэргэдэ хүртэн хүртэн ябаарайт лэ даа. За, һайн даа. Зай, тиигээд энэ танай дуулаһан «Гангарна» гэһэн шэнэ дууе шагнаябди. Халюуран дабалгалдаг нютагнай хун шударга гангырна. Уй заяатай залуушуулнай хурданшье моридороо гангырна. Манаран харагдадаг нютагнай магнахан талаараа гангырна. Магнай тэгэн үгэн малшад үгүүднай мал һүргөөрөө гангырна. Уйларан дабалгалдаг нютагнай хатан шударга гангырна. Үдэр шаган бэеэ хүбүүд үгүүднай хүсэ шадалаараа гангырна. Бурьялан бурьялдаг нютагнай булгахан аршаанаараа